Solución encontrada. Si tu iPhone 14 Pro Max se queda en modo recovery y no enciende, no te preocupes, no siempre es un problema grave, en muchos casos el culpable puede ser el botón de encendido. Como lo fue en este caso. Intenta reemplazar el botón, es posible que sea una solución sencilla para un problema frustrante. Recuerda visitarnos, nosotros somos MazFixLab.